Мой отпраздник. Твой отпраздник. Образование. Религия. Вера. Праздник. Велигдан. Байрам. Стандарт. Пари. Социальная положба. Факультет. Школа. Дружство. Облика. Штубитрей. Облика. Семейство. Медиум. Боджик. Работа. Паклава. Яйца. Музыка. Знаме. Музыка. Култура. Мой отбор. Твой отбор. Подобар. По културе. Педрат. Интереси. Припадя. Не припадя. Треба. Не треба. Самия. Църква. Оджа. Отец. Поп. Феротип. Я. Ти. Мирбита. Добър ден. Приятел. Голема Албания. Приятно от едноумие, за да посакаме едномислие.